Vamos a ver. ¿Cómo puedo hacer que esta cosa emita un sonido? Que vibre. Vibrando. Golpeamos, ¿no? Entonces con eso empieza a vibrar, ¿sí? Y esa vibración, ya saben, mueve el aire, pues las perturbaciones del aire van a viajar y bueno, van a llegar a sus oídos y es lo que van a escuchar. ¿Estamos de acuerdo? Bien, entonces, ¿qué tipo de vibración tiene esta varilla? Es transversal, ¿no? Vibra en esta dirección. Ahora, es posible hacer vibrar esto en dirección longitudinal, ¿sí? A lo largo de la varilla. Para eso necesito dos cosas. Una, esto que es brea, ¿sí? Resina de árbol, ¿sí? Se utiliza para aumentar la fricción. Y un buen oído, ustedes, ¿no? Porque pues a veces es tan tenue el oído, el sonido que no se alcanza a percibir. Así que les voy a pedir que estén atentos. Me dicen si alcanzan a escuchar. ¿Sí se alcanzan a oír? ¿Sí? Ah, sí. Por ejemplo, su compañero de la esquina no alcanza a oír. ¿Sí se empieza a oír? ¿Ya escuchan, no? ¿Sí se ven por? ¿Hay alguien más? Ahí está. Ya está claro, no es el micrófono, ¿sí? Es la varilla la que suena, ¿no? ¿Sí? Esa es la vibración longitudinal. Ahora, si recortamos la longitud, ¿qué va a pasar? El tono va a ser más agudo, ¿eh? Recortamos la longitud. ¿Cómo va a ser el tono? Agudo. Este es un experimento, más que nada, es de resistencia, ¿no? O sea, para ver cuánta